Асхыс паза Таштып аймахтарының военкомадында уғаа маң чох тус парча. Чииттерні кӱскӱде армияа тартар пӧгіннең 18 час толдыр салған оолларның хазыхтары сыныхталча. Пеер школа тоос салған паза училищеде ӱгренчеткен студенттер килгеннер. Ідӧк пар мында хазии хоостыра часхыда армияа парбин халған чииттер. Оларға пос хазиин имнеп аларға нинҷе-де тус пирілген. Амды олар хатап сыныхтанчалар. Прайзын оларны сигіс специалист, ол санда терапевт, хирург, окулист, анаң даа пасхазы сыныхтапча. Іди пу ай аразына Асхыс аймаандағы 14 аал чӧбінің 300 азыра оолны кӧрібізерге кирек. Чыл сай армияа тартылчатханнар саны алызып одырча. Пу срочный тіпчең службаға, ну, 12 ай служить полчаңнарның кӧмес саны хызыртыл парған. Я, мынаң ары пірееде пол парча, кізі армияа парҷаң кӧп решение сығар салчабыс. А сынында кирек тіпчебіс, например, ну, 200-тің аразында, может, 100 тӧлезібізерге кирек тіпчебіс. А пу призывта пістің 100 кӧмес артығарах. Сыныхтағлар тузында чӱрек ағырығлары удаа сығыс парчалар. Мының алнында олар улуғ частығларда ла тоғасчаңнар. Амды чииттерде дее табылча. Хирургтың чооғынаң, оларның 70 проценті ор хазыхтар, че пар чалбах табынығлар паза ор хазы хойрах кізілер. Пала ағырчатса, іҷе-пабалар аннаңар военкоматтағы имҷілерні азынада сизіндірерге киректер. Айланчам тігі паба-іҷелеріне. Если олар сизінчелер, пілчелер, что паланың хайдағ-да ағырии пар, но тастында кӧрінминче чізе. Пеер военкоматса килер алнында ол врачтарды иптеп, обследование истеп, саңай тӱбіне читіре кӧріп алып килзіннер. А піс мында итсе, оларды ӱстӱне кӧріпсебіс. Асхыс аймаандағы военкоматта пу кӱннерде имҷілер службаа тартылчатхан чииттерні сыныхтап тоосчалар. Анаң олар Таштып аймаандағы 100 азыра паза Абазада 100-ке чағын оолны кӧрерлер.